Oh
Sasi le mea mo wale atu wai a yoba. Wale mea lama lea o te sa ili atu iai. Ia o nofo i le fale o yoba ia so uma o lo wola. Ina ia o ilo atu wai lona mata mo hie. Ma o sa ili lona malu malu. Hallelujah. Manai lava le tau punita ia o manuia e te maua i le maota a lau tama. O lau sau le fale o le atua e te nei foi fua. Hallelujah. O lau sau foi le tai au nei mo whapea i folo loto le atua e ese alau fale i isi fale. Aisea, o I o te loa elo mo malu, o I o te loa elo siksi ese, ma lau mata mo fio. Praise the Lord. Nea was ta pena mai le team le tato vi inga le neta ia. A oela, sau lama ta pena lo vi inga le neta ia. Ia ese se la asama le tato tampo inga le neta ia. Praise the Lord. Let's move up. Take it up a notch. Let's worship God out of the fruit of our lips and the fruit of our hearts. Heavenly Father, we pray that God will continue to speak to you as you lift up your hands and you glorify God. Hallelujah. Fatawa ina ya te wena usauli fada le tua le te na. Wa sau na te mai. A ta kwa ile tua. Familia fionga le tua. Fa malolo. Amen. Tatu tula mai. To love.